Wedi bod yn amser hir, 17 wythnos tan gêm gynta o pam deithon ni mewn yn y man gynta yn ôl yn mis, sa'n cofio pryd Mefin falle oedd hi. Felly, mae lot o waith wedi mynd mewn, fi credu bod ni wedi cael blocio o ymarfer a cael seibiant pan oedd eisiau. Ond nawr bod ni'n mynd mwy at dechrau tymor, mae'r gemau yn dechrau dod a edrych mlaen i'r gêm yn erbyn a Barbariaid wrth ysyn. So play goes on, O'Connor gets it out to Uru with a big miss pass out to Rice. A lovely line from Rice. Must be a try. Well, on the scissors, it's Dargan who goes through the gap to score, and that is, again, beautifully executed. But you can see the experience here, Len. Mae'r challenge yn un enfawr, maen nhw'n wario'n dda, maen nhw wedi wario 2 gêm a ennill yn dda yn erbyn Northampton a hefyd lan yn Bristol wythnos diwetha. Mae garfan cryf gyda nhw, felly mae'n ei fod yn challenge mawr. Yn ywedig taw y gêm gynta ni yw e hefyd. Mae'n gêm anodd i wario, y gêm gynta, ond ni'n edrych mlaen iddi. Bydd e'n braf i weld fel ni'n ymateb a hefyd beth ni wedi bod yn gweithio nhw dros y haf. Felly, so ni'n gallu cael peth o hwnna'n dod trwyddo. Mae pell i fynd a'n dechrau tymor yn amlwg, ond os ydych chi wedi cael tymor bach o hwnna trwyddo, bydd ni'n hapus. Mae'n bwysig i ni gael crowd am nifer o resymau yn amlwg sy'n lot o rygbi mewn mlaen ar y funud, felly bydd yn braf i cael pobl yma i gwylio, gobeithio bydd y tywydd yn ffein, ond hefyd i cael atgofio un o cewri'r gêm a un o'r Scarlets gorau beth i chwarae, y Scarlet gorau beth i chwarae yn Phil Bennett, a fi credu bod gobeithio bod y torf yn mynd i troi mas am ni a wneud siŵr bod ni'n cofio fe yn y ffordd iawn a bod ni'n rhoi perfformiad da yn ni enw fe.